Voilà, et assalamu alaikum, mon Bernard de Jama TV. Assalamu alaikum, téléspectateurs, bien de garder une émission même. Ndaru yida tous les jeudis qu'on a eu non. Malgré interdit 24 minutes, qu'on a eu 23h, 24 minutes. Une heure de temps, beaucoup de musique aujourd'hui, un peu de parole. Si tu as on fait un parce que notre pays, beaucoup de entre la Guinée et Sénégal, surtout quand on va faire un calais de la Guinée. Voilà, calais du Sénégal, plutôt. Harami Salmini Jama, on fait mi union. Encore une fois salima vrai parce que ɗon andi ha joni koye juldandu wonde donc waɗay jama no ñaami baaliɗi ña woɓɓe fewɗo no yawno juulugol artali woɓɓe arti no reposi woɓɓe fuɗɗike golle allah taw fof fuɗɗike golle hoore cam moƴƴere par ce que ɗon andi ko jantu on jon deƴƴere hara mi salmini on mi tawi on kamo on mi salminiri on goto goto en tant que DJ Bella Joli animateur jomon présentateur jomon wonɗo ɗo e télévision Jama TV hara en salmine neriraɓe men ɓen e babiraɓe men ɓen e bappiraɓe men ɓen e kotiraɓe men ɓen e kala mo naɗa hoore ma en tout cas allah no tigi ko satte hoore mum yo allah ittanmo hoto cam moƴƴere kayran afiya tan weton ɗen jama on fof ko feƴƴi kon ɗi FM maji feƴƴuɗi surtout ma FM mo alliance de la sous-région feƴƴini on au grand théâtre de Dakar jama on city c'est le meilleur alhamdoulillahi wona menen ko onon par ce que ɓe wi mo kala no woodi yaada e barke mawɓe mum quel que soit alpha no woniri noon hara mi salmini on mi welɗani kew moƴƴan sans plus tarder noon en yaada e numéro téléphone on waɗen 78 116 82 38 yewten par ce que ɗon andi piiji bus fewn ɗo en tout cas no waɗi surtout ma ko côté ko ɓen cité imbécile to jama on noddi men téléphone wiya pourquoi mi waɗa débat fi mum alors te no concerne men en tant que guinéen ɓe no ton mais concernant men kadi en tant que kono ɓe ittiri ton noon par ce que man haray ko piiji boy en arta e ɗum kam milieu émission so Allah jaaɓi mais sans plus tarde hannde noon ɓay hiɗon anndi mi jeudi jeɗen fof haray ko émission daariɗa ko normal man ko débat do ɗen posude kono invitaɓe mo kala inna e lerde no haray no ronki seeɗa mais inchallah à part de semaine prochain haray ko invitation wonde e ɗaɓɓude ɗum par ce que ɗon anndi émission ambiance on ko tous les lundi 14h 15h 14h30 15h30 ko ɗon woni émission hotiren fouta donc haray ɗo émission ji ɗin laaɓa e po e oɗo ko émission andarama débat poseteɗo mais inchallahu e yontere hannde ɗen décide addugol ɗo kangañaɗo molanaɗo wowlen fi politique sénégal wowlen fi politique la Guinée mais yewten kadi fi ko président Macky Sall annoncé ko jonni leydi sénégal e jang e ɓuttere e jang e ɓuttu ɗum fof en yewta fi mum acca mais sans plus tarder en yajan ɗe Mousto Camara ɗon andi mo jombi jiwo mo andanɗa hoore ma ko jiwon ko pullo Fouta ko guinéyenjo mo moyen Guinée ɗon andi ko ɗon o jombi mo laabe kadi ko ɗum wanno mayin laabe mais hande noon na mayin laabe on ɗen yarde ko morso ko clip mo yaɗɗani jiwo on kon o wi o hari o heeɓi hari o ɗaɓɓi ha wokono joni o heeɓi jiwo mayin ka régime ka guiɗo Jama production waddanen clip on musidɓe daron clip on sur Jama TV ɓayɗon andi ko sati ko no laati mayi daren Mousto Camara couple on ko couple makko on c'est doux c'est-à-dire son famille o wi wo jiwo on no laba no foti forme makko on comme Coca-Cola ko ɗum o woli ha ko Mousto Camara woli nami nde wo jiwo on no laba no foti no kala ko falɗa kadi hino e makko forme on kadi wonde comme Coca-Cola c'est-à-dire Coca-Cola andera dow no voilà no ganno Coca-Cola way c'est pour cela que Mousso Camara o suɓi o wi nene makko ko pullo baba e makko pullo mais séri makko nene makko soso baye makko soso o wi séri makko kon ɗum ko pullo yaafe ɗon hannde ko yawɗo feggoto hara en salmini Jama fof en accali hay goto sina accuɗo hoore mum ka Jama TV ƴetten goɗɗo ka ligne ko ɗum duwela tan mi hannde téléphone acca 78 ok c'est bon hara to gi bippu ta bippanɗo par ce que na yette sego s'il te plaît kala noddo lanoɗa 78 116 82 38 par ce que Jama no darden partout e adunallam ɓe mburu ɓen en salmi ɓe sali Portugal ɓe Joal Thiès wal kala mon arma ka télé on no ton en salmini ɗum ɓe caaroy ɓen kay no salmina surtout ma no Husay kankane mo darde émission o moƴƴa moƴƴa Adama depuis Grand Dakar mo darde émission en salmini moƴƴa moƴƴa Safiatou Malal bari bantigal aussi ɓe darde émission o depuis Médina kala kadi wonɗo Médina en salmini Kansilla mécanicien han kadi o salminama acca ƴette goɗɗo ka ligne assalamu aleykum allo oui allo mi sikki on ɗon heɓulaki heɗa wawi on ɗon no wawi yaade heɓulaki taw
kala no dolan fendo ka téléphone ka portable mi do ka télévision fendo dap ho yontigi habbo ami gene émission acca 78 116 82 38 e do andi émission no ne émission ndaru yida ko sa ndari a yiday nodda kadi participa a fami ka buyno tori sayfon wobbe non nami do garanane ko meta gara ko men sayfon après préparana no sayfon mais fendo ko lama sidi bedanta ko Allah wallata parce que fendo alliance de la sous-région no fokki nokku go do andi menen na hala ko hala huwa appelé ka jama guinéen on yiya parce que don andi no wodi ko ne arde si Allahu lan don jabi alliance de la sous-région baytu même le guinéen be ben wombe la Guinée ben be wi vraiment non ça yi wono tonto masin vraiment lama sidibe patemolo ko no nodda président malal remerciamo en tout cas le concert fait don bay kajaleluma yahi yewto yibe hande ka renio mabbe be fo be wakkili no noddugol président malal remercier président malal ko président malal itti jama on kon ka yasi naybe der suudu naybe comme on grand théâtre de Dakar en tout cas merci beaucoup aussi l'artiste guinéen on noddube fop hande e be noddali ben haray meden e bawo mon alliance de la sous-région président ko chamala bari bante jette goddo gali nyalo assalamu alaikum merci beaucoup allô voilà kala noddo la ngadu télé on c'est la grand c'est la mécanicien depuis Medina parce que quand ko wi télé makko télé on ko don télé makko tout temps o wiya bela il faut régler télé mo hara ko men darta en salmine kadi wono bobbe ka boutique depuis 19 kambe kadi wala mi andali de mabbe do kala mais en tout cas ko fans bete fambe télé on en salmine kadi Billy Boy merci beaucoup président Malabari Bantingel merci effort mo de ngam fo surtout mo don onon et merci la présidente aussi Hadja Jo Diallo depuis Medina fanku ay be gaynta hay fuisina be walo be maya ko ne woni alliance de la sous-région ala ka hulde ngen hersa goddo woni mais hulata hay fuis big up merci Jumayatu aussi 12 depuis Medina et puis commandresse kanko Mamadou Binta kadi kala staff foketu be argo alliance de la sous-région ben fo be salminama Aissatou Koundara Aissatou Keita Halimatu Haliba Timbi merci big up à vous tous vraiment mi do weltani on wetrano fi Allah hotana bijo parce que labal e nundal woni donc alliance de la sous-région na goddum go na piji go piji korto karta go en tout cas ne wonbe to be fof kan joni respect merci à vous tous et fala be kadi arde adero be fo merci aussi à Oumma Watari fala be arde be fo yo alliance no fermité bafangal parce que ne wodi ko fokkiti jama habbe joni palla force be aray parce que buy wino do no hikame ngala ka concert alliance de la sous-région hikame concert on yimbe hebotako alhamdulillah jaka battu wobbe yawno wobbe ari sa mars aka jette goddo kalini allo wa bije jarama do jang jarama be na jang alhamdulillah da nodda mi honto da make honno alhamdulillah hida nodda mi honto da make honno na hida nodda mi honto da make honno mage Ismaila depuis honto Ismaila ba no da nala don Ismaila da wala dudere tele on seeda wala podda tele on seeda alhamdulillah acha Ismaila il faut que podda tele on seeda wala wata famonde parce que la gente kam on wolde ko tele là c'est pas professionnel donc il faut que podda tele on seeda wala uyta tele on wawe famonde acha 78 116 82 38 émission kala nodde lang il faut qu'on porte télévision on vraiment on à côté wala uyta volume télé on mais wa famonde dépasser jama waran sohli ko on wolde ko voyez non donc rek du wonto salmine karamo ko Mamadou Winda Diabo jodi be wakam boutique Diallo kam be salminama salmine madame Bari kanko ko la jol lakkire ko salmi nyami har mi wonni ma ya ko mi wolay voilà ça ko la lakkire min nakada ko rana lakkire donc ko lakkire ko sa wala du sukkar ganda no mo surtini bayna an ammi andi fe on do be defa ma nyam daw Aïssatou merci beaucoup ara sami Oussa Doumbouya kankadi o hewti hande hari dum fo mo wari conseil o wi bela mi andano mi ta PDG kara ka télé woni 3 semaines wada l'émission min mi matawa mo do o yubba kono mo senja ara merci conseil obligatoire wadda donc il y a pas de problème merci beaucoup ara salmini jama fo 78 116 82 38 may heroden ndaren clip lama Sidibé
ko Allah wallata ko rusi Allah walli alliance de la sous-région bimbi julde donc ngo grand théâtre ko Allah wallata may voilà yidede no foti signé Lama Sidibé l'enfant de Hore Mamoun l'enfant de Mamoun Lama Sidibé l'enfant de Hore Fello donc andi Lama Sidibé c'est l'un des doyens artistes guinéens ennete ko kambe jogiti ko wiyete culture guinéen moƴƴa parce que yi gonga bineto o yimuno o wimi sansataje ko angonene Lama Sidibé yenna yimatano yenna donc ɗum ɗon ko ɗum waɗi Lama Sidibé patemolo ko petiyero bintalali son tanti lega haray kala ɓe darma en tout cas fewn ɗo hino connectes ko sika Jama TV salminde weɗon ki ɗum moƴƴa hay goto wonali ko acca 78 watto 116 82 38 78 116 82 38 salminen ɓe wonɓe kañ kadi no darde émission on depuis Médina hay goto en accali salminen Basim Bari merci aussi kankadi mo darde émission on salminen kanko kadi mista Mamadou Wuri Bari kankadi mo darde émission on depuis Médina salminen kala wonɗo ka président Thiamala Bari Bante kadi no darde émission on ɓe fop Aissatou Bari goreɓe makko ɓe ummu e modi mum famille on fof mi accali hay e goto ka galle ɗon sina hakkiɗo hoore mum haray salmini jama fof ɓe accali hay goto ko ɗo kadi salminten noon Aissatou Koundara par ce que kanko waɗi effort molanaɗo ka concert ɗo kanko e Aissatou Keita depuis Thiaroye salminen kadi ɓiɗɗo makko on kankadi o salminama moƴƴa salminen kadi ɓe anndanɗa hoorema en tout cas konno mi wiri noon souvent haray ɗon andi wuyno faala arde tawe ka Jama TV Souleymane Sarr c'est l'organisation on salminama moƴƴa en tout cas a waɗi an kadi golle ma ɗen ko feƴƴi ɗo kon salmini kay kadi ɓe leymiro warea ɓe fof sitennoɓe kadi concert surtout ma fans club mboma wendu on ɓe fof ɓe salminama e accali hay goto fans club Kadial Leluma on kadi fof salminama e accali hay goto ɓe Kandakar Madina Hulali vraiment bravo à vous min salmini on min yetti on min landike sa on hewtuno e jang salminen kadi wono famde robos en tout cas ɓe wakkili ɓe fof kadiatu tout le monde mi accali hay e goto e salminen kadi wono en tout cas séréji ɗin fop surtout ma déplacenoɓe yeey ka concert alliance de la sous-région e vendredi passé par ce que ko dañaɗo no bimbi julde vraiment min weltanike on min andinayi on noon kadi ko enen wondi meɗen tori kadi kala heɓɗo haaju yo ar ha ka siége amen rue 19 angal 10 Médina ka président Thiamala Bari Bantingel o hollita ɓe haaju on ɓe hollita men haaju on men immo men darano on tigi par ce que alliance ko noon alliance ko social andira jokkere en ɗan vraiment ndaare si on imagine e nder ɗo kala wiyaɗo ko acteur culturel jo wallahi azim si tawi na fasare si tawi wona naafiqiyagal si tawi na ngaygu a tawa e président mara ko yeeso e ɓaawa par ce que mawɓe ɓe ƴetta e parole ka seɓɓe ɓe ƴetta e parole ka rewɓe ɓe ƴetta e parole ko fi hon ɗum par ce que ɓe hoorora e côté ji ɗin fof ko ɗum simi innata ka Jama on kadi tombi o kadi o kamɓe yiyete pourquoi wona fi concert tum ɓe jokki de fina fi concert kamɓe concert on ko 2 fois walla 3 fois ɓe watta par an kono kala ko wiyete ko affaire l'islam kala ko wiyete ko affaire guinéen a tawi ɓe woni pe fi honno ɗum ɗon ko fiyo Jama on andi tanɓe ɗin piiji ɗon kadi vraiment ko wakkiliɓe côté ni salminen Winda Thiabo kankaɓe kadi ɓe ɗo en tout cas ɓe effort ji ɗi fala ko ɓe waɗani min weltanike ɓe kamɓe kadi moƴƴa kala no fala ɗo ɓe yiide aray ɓe Wakam ɗo Boutiki Diallo kamɓe kadi vraiment ɓe wakkili e côté guinéen on vraiment ara salminiɓe salmine Matar depuis ka Boutiki salminen kadi wano Boubacar accari kadi wano monsieur Balde kamɓe kadi fof ɓe yawno Balde kadi yawno concert on pour la première fois o wi beela mi ya concert sabuma concert mboma par ce que mboma no hay goɗɗo go wila garan so gaddi mboma janggo men naata so gaddi mboma janggo men naata mi noddi mboma min miɗo faala yaar joanamen yessaɗe o mari jobu wota mi fillita a wawi de bungo ngo ɓay tum min fuɗɗanike ma garanti ata joni wiya sina garanti ata goɗɗo noddite ha ko ɗon noon namo kala suusi garanti ata ɗe jaatiki sa andi sa wona trian wona ka institution lan état on yata hewɗaɓɓa akasa merci le président parti ensemble pour le Sénégal El Hadj Mamadou Salif Sow merci beaucoup en weltanike moƴƴa kaga waɗi effort molanaɗo pour yen hen ɗo salon grand théâtre nafita goɗɗo yawt faala ɗo yawtoroɓe walla yaw wola goɗɗum go par ce que noon jama
awe go remercier go dum go kay ma ne wala ni kari meden ga janti mi ka wola ko fo ha ka be o gesti wada di fo meden ora meden auditi mon frère fami ko menen ko dum tumme jogiti vayno Salamine Habiboullah, merci monsieur Mbalo, le vice-président, parti ensemble pour le Sénégal, monsieur Suleiman, maire de Wassadou Kankado Salminama, et Salminen Kadiwano Alachire, comme coordinateur, et Salminen Kalawondo ka parti ensemble pour le Sénégal. Depuis Kadjatou aussi, depuis Krayof, comme Foyano ka concert, Salminen Kadiwano. Kanko Fatoumata depuis Kermassar kankari mo salmina moƴƴa ɓe Kermassar ɓe dadde émission o moƴƴa en tout cas salmina ɓe mburu ɓen fof na goto accalaki tan ɓe robos ɓen kadi wano kala won joɗɗo robos kan dadde émission ɓe fas ɓen kadi fof salminama en accala e goto en yaha daren Binet Mali ɗon andi Binet fe ɗon e tourné Europe mi yeeti noon kala ko hewti kala ko yombi hewtay Binet no e tourné Europe si Allah jaɓi so arti e waɗa goɗɗum kadi Sénégal faya par ce que o wayi Europe o wara Gabon d'abord o wiwa Gabon non Binet no mari tourné ni goy o waɗi tourné Europe africain ɓe wo kanka ma waɗa tourné Afrique e jiwo mi anda ko lootiɗa dey buyno yehi Europe kono noon no wonɗo arde ni dey ɗum ɗon kadi ko duwaji ɗin no par ce que rewa Gabon wi non rewata je comprends pas aka maydaren Binet arten ka plateau men musidɓe ɓayɗo gandi ko sati kon ko ma waɗa so Allah no jaɓi ɗo e Jama TV émission dariɗa DJ beaucoup haymi mi yiɗa ko metti heɓa yiɗam ɓelam ɓen ko ɓaytu feere ala kono noon kay ko goɗɗo heeɓi o yo muñño andita ko metti ko wiyeteɗa ya muñño si muusi ɓennima muññu si weeli ɓen damo ya muññu si ɓeeli ko ɓente ko Allah ɓeydu ko weeli kon ko ɗum sikki toran nden haray ko ɗum woni toran nden tigi tigi o haray tigi tigi on en salmini jaman fof en accala e goto ɗon andi souvent kono mi waɗani noon 78 116 82 38 78 116 82 38 donc lanka émission haray jama on noddalanka téléphone am mais ɓe habbota seeɗa yandi men famodire par ce que ko duwaji ɗi jabori noon hara en salmini goɗɗo yimɓe fof en accali ha e goto iɗon andi o feƴƴi ɗe balɗe ɗo e on yi probléme jano waɗi ko wiyete cité imbécile yaafo ɗon terme on cité imbécile ɗum ko honto woni ko côté yawgol lawo yeraka to min haymin mi anda ton ɓaynami fenu mi anda kontoente cité imbécile mi yawnto ñande wotere neeɓi animation mi yawno ton mais on yiɗo e ngal tawi ko zone réservé manam e haalaji jama on ɓe wino yoɓe iw ton moƴƴa selon ke no min landori noon no min yewtira noon wonnoɓe ton kadi yoɓe iw ton par ce que gouvernement on no besoin ni lien mais laati ɓe jonna ha ɓe ronki ɓe jonna date ha ɓe ronki ɓe jaɓani donc jonnon iɗon andi Sénégal ɓe metta fi ɓay koye wodiran gonga so tawina en dulluɓe si tawi en dulla ko wallahi Sénégal en metta fi si tawi noon en dulli ɓiyen hiɓe metti fi ɓe yiɗa en e orque c'est faux a wawata plus 6 millions walla 4 millions walla 3 millions par exemple won e yewde tun ka goɗɗo o raɗɗotako ma o yennatama daroɗa wiya an o yiɗama kala wiɗo ɗum ɗon c'est faux c'est archi faux ɓe yiɗi en fuu ko ene woni yiɗa hoore men par ce que tagaɗo ko gonga fof fotata lantakori wallahi lantakori min kam mi dari ɗo kami joɗɗo la wawi ñakkude location hande mais mi lijantay ka normari hara hay mi yeewi ñawlo e luwas par exemple yo goɗɗo wallam yoɓa luwas on so yi kam mi won ɗon o wallayla mais a wata wonde sifa ɗin piiji ɗon goɗɗo wallam ma fi goɗɗum c'est possible et puis hara wonɓe toon ɓen hino ɓuuri marɓe hay étage marde mbuuɗi hara ko jogiiɓe étage jogotoɓe enquête ɓe location hara wonɓe no toon no hoɗi toon no ɓuuri ɓe mbuuɗi no komi andi men wolde aya goɗɗon hoɗa ɗo e Barakour landoɗamo 1 million o yaltanama e ɗum Barakour goɗɗo ɗo e budget mo 5e étage lanɗamo 50 mi hara karango e ɓirtaɗi mais pourquoi a wawata ɗaɓɓude ko a moins ko fanɗi o ko fanɗi hara ka wonɗa ɗon koko woni légal ndare si waɗi piiji ndare yimɓe no yalta no sansanta jogi woɓɓe jogi ɓikkoye mum woɓɓe no yalta ni ɗaɓɓa ka waalo
woɓɓe no oblige wiide walle men mi heɓa passe men hoto laggine wona conki mi yaltunoɗa ɗum ɗo no ɓuuri hay sumu suudu yurmude mi wowlali e kaddu goɗɗo goɗe ko kaddu leƴƴi an ɗin mi wowli kaddu guinéen ɓe ɓen mi wowlani par ce que ko ɗum ɗon sunnimmi min bela mettinmi ha ka nder ɓernde par ce que ko duwaka komi attori kon noon fof fotata kono mi wi'uma woɓɓe no ton ko wallahi asim salandike ɓe million ɓe yaltinayɗi salandike ɓe 2 million ɓe yaltinayɗi kono ɓe jaɓata wongo ka moƴƴi fi hon ɗum saabu liberté on et puis an nana kadi inde nden ha gayna a arɗo ɗaɓɓere nafa yumma ma nafa baba en ma nafa famille ma jomba joƴƴina darna suudu nana inde nden sifa nden inde nden ya hoɗa e nden inde cité imbécile hakkunde mon e Allah nana nden inde ha gayna engagetoɗa yawgo moƴƴina ɗon barakuru hoɗa et puis ɓe yima ko cité imbécile tori komi jeegi on limiten ko waɗnde wadde kon fi Allah yandi limiten kon ɗen wadde kon anden ko pellerette ko bien sûr aɗa mari carte d'identité go e national ɗo y a pas de problème mais ya andu ko ba ko a diallo ko a bari ko a sow ko a balde wona a ndiaye wona a Diop wona a Gueye wona a Ndoye il faut kadi fama ɗum ka hoore ma si goɗɗo no fewno no buy mo nani kelani moƴƴa na bela pourquoi wola ɗum mais moi si porteur de voix min mi hulata kam mi wolta ko ɗum hatta mi yenna goɗɗo ko ɗum hatta mi ɗaɓɓa sens interdit gonga président malal mais an nem a conscience hande duwaka e heɓude par ce que ɗen ɗaɓɓude ɗen heɓude mo kala aɗa no okkoɗo ɗum mbeɗa arxe mum on mi hewata yaw hande ɗum ɗon waɗi ɗon esen noon laɓa laari no yimɓe yaltidira naɓa e stade soka tawata kadi koɓe suɓidir kadi ɓe suɓa non c'est no yurmi et puis yimɓe men ɓen kadi andir toon vraiment hakkille meɗen no faaɗi yimɓe men ɓen kadi ya waɗa ɗum filma ɗum waɗa ni innayo bon ko ɓeɗo yaltina cité imbécile natini daari no ɓe woniri ɓe ala conci ko ɓe watto ɓe ala ɗum ɗo e ɗum ɗo on noon no ɓen noon no sikkude awa ɓe walli kamɓe wonɓe ɗon ɓen état guiné watagoy intervention ɗon par ce que ko yewta imme ɗo meɗen faala ɗo yahe ɗaɓɓon ka wonon ɓe ara haaɗi ɓe raɗi on ɓe ƴeɗɗe on e camion ɓe natti ko ɓeni imme ɗo ko zone réservé meɗen faala hettude ɗo lere maɓɓe yoni golle ɗen ɓe hettay onon ka pissi ɗo kadi souvent heɓule par ce que ɓe wowli kala ko kanaɗar makko état jeeyi ɓe gollay andi Sénégal kamɓe gollay si ɓe décidi golgo goɗɗum ɓe gollay Sénégal hay si ɓe ari ɓe tawi e galle kamɓe won ɗo ko zone réservé ɓe hokkima 1 an ko fiya ɗaɓɓu ko wona si ɓe ari hatta ɓe remboursé ma ko darniɗa kon ɓe liɓɓa ɓe darnana hoore maɓɓe ko ɓe faala ko par ce que kamɓe jeeyi musidɓe mi tori ko mi jeeji on wattane ñila wona noon Guinée en tu gitta toon wona Mali en tu wonno toon wona Sénégal en tu wonno toon kono min komi tori on enen wimɓe wimami enen innitorɓe koye Guinée en ɓen wonnoɓe toon ɓe mi tori ko mi jeeji on hande kadi ɗaɓɓe wonunde moƴƴere haranaka si waɗi piiji heɓatay mi faalano mi invite no goto mandaro mako toon o wonno mais nandi ɓe soyin sini mo fi yo taw ar o explique no affaire o woniri mais c'est pas grave na hay fuy jaraɓe soyin sina mo taw ar mo duwa no arde o explique kadi heyna no gasa wonayno Allah wona ballo e yimɓe goo ɓe wallito beru ɓe ala beru voilà non woniri beru ɓe yaldano hay fuy ɓe par ce que ɗon hande buy yaldale e goɗɗum woɓɓe ko mbuuɗi mum no toon woɓɓe conci mum ɗin woɓɓe tout ça kala hay fusi rien d'absolument on yi hara mi torto mi jeeja on wattane ñila par ce que hari ɗo kadi en aray ɗo kala suudu fuɗɗandu darnede ko ma hoɗen toon o ma wonen e suudu ɗum taw hara ndu fuɗɗa tun darnede
are waɗe palantere waɗe rideau walɗe nder ton ha ñande jomum ari no gaynta darde go poɗɗa ɗon kadi yayo bâtiment ɗa ɗum fof en waɗi vecchi ɗo ɓe ɗum ɗon fof jama on joni fini no andi ko hunde ko wona Allah kon fof ko fenande no way sa jombi debbo wotta inni ko debbo on katuma peut-être debbo no heɓa faɗa si tawi debbo no andi Allah waltoma an kay noon sa heɓi debbo faɗi andu ko angadi debbo jogitoɗamo c'est ça la vérité musidɓe sa yimi addi kan haala ɗon ko juste yen watta ngila e nden feere ɗon haray noon beru borraɓe toon ɓen torke may Allah yo Allah yoɓe hettirka jungo maɓɓe ñaamo okkora ɓe danda ɓe ko ɓe wuli hande kadi ittandema ɗon aɓe yeeso kamɓe kadi en tout cas ono ɓe heeɓi hakkille ɗe andanɗa hoorema no woodi pijigo sinnama tun potte par ce que hayso koye suudu par exemple min kam mi woni ɗon hande si jongal ɗon ari jondilan avertissement no faala mois tel o inni modi iwɗon haray miɗo faala wade ɗum ɗo ko ɗo on mois ɗon timmu ko mi wakkilo mi wa ɗon par ce que so addi IC o addi piji fo yaltinilan bagage o ga jama on andata haray komi jonnoɗo délai ko ɓeynata komi ñakki lowasi walla mi ñakki goɗɗum e goɗɗum ko ɗum siko ono sorala piiji buy e hoore mum hakkille ɗen il faut que on ti goltira ɗen ɗon donc haray jama on fo no salmina haray kadi carte consulaire on fewɗon addi probléme jano surtout ma ama côté min par ce que min buy jon nanno yomi wallito ɗum fi carte consulaire mi déposi kono ko jama on déposi kon buy ala hettade c'est à dire manam ko machine goto ɓe woni gollirde ɓe golla e o looɗo seeɗa tum machine on paana par ce que ñande ɓe yinomen plus 1000 carte boni mais jama on ayeno noddama bimbi e kiki ɗe sikka hara ko goɗɗum go oleke na menen nami na woɓɓe goo kadi miɗo andi souffrance on no woniri noon c'est pour cela re jama e watta ngila e no gasa yontere hande en yahay ambassade adden ɗo ɓe golloɓe carte consulat ɓen ɗiɗo ɓe yewta guinéen on ko honno carte consulat wona moƴƴirede e ko honno wona récupérede ɗuman tout ça donc ɗum ɗon kadi en arta e ɗum ɗon haray en salmini jama fof tigui tigui on kala falaɗo participe de émission on e nder 20 minutes heddi ɗon haray 78 116 82 38 ndare mboma bisou ɗon andi fewnɗo mboma no Gambia people ka général Bari fewnɗo kan kadi mina toon bisou samedi dimanche haray mboma minno vendredi sallah jaɓere lan Gambia voilà min nden conseil on conseil mboma ɗo min mi luutatake ɗum ɗon ɓeti on kun no feeti ha maayi kono mbiɗo ɓuuri ko feetude ha maayi voilà ayi ɓe Allah yo sade lan bon acca mboma bisou signé mboma Bari o memmini ke grand théâtre ne barki rasulullah goɗɗo go yaddi Bouba mécanicien merci Bouba mécanicien kanko wo merci Mr Alpha depuis Koloban en salmini moƴƴa no feewi en wayrimo nande en wayrimo yiide kori jang e ma haray mi salminima moƴƴa voilà salmine Binta Bari e nene e Rama ɓiɓɓe am ɓen en salminiɓe moƴƴa wona seeɗa madame Bari salminama nanen ko lakkiri e kosan o kori mi ñaami Aissatou Dalaba yessa ka jeffa salmine kadi hoɓɓe wonɓe ka winde Diabo ɓe Kédougou ɓen en salmiɓe moƴƴa par ce que ɗon andi e bientôt ɗeɗo balle tun no gasa fende somme on ɗora yeey Kédougou pour réglirgol quelques programme moy toon sallah jaaɓi haray ɗon andi alliance de la sous-région woɓɓe o kadi en salminiɓe fop na o Amiri 10 kadi salminama moƴƴa kan kadi bon effort mo waɗi on vraiment merci beaucoup merci kala wonɗa roma en tout cas ino anduno alliance de la sous-région 78 116 82 38 ja taximan kadi salminama moƴƴa kan kadi vraiment mi yiiɓe fewro ko wonɗa wadde ko merci beaucoup
salmine Billy Boy kadi équipe mum on fop ɓe wadduno ka concert ɓe fop Billy salminama en accali hay e goto ɓayɗon andi alliance kan si Allah jaɓi kono mi wori nono e Allah no yurmi no kirɗi sa andi aduna on ko ɗiɗi ko ɗum si Allah waɗi piiji tati ɗin ɗon sa heɓiɗi ko walla hara heɓi fof sa heɓi jang a heɓi jawdi a heɓi yimɓe sa heɓi taw yimɓe a heɓi jang a heɓi yimɓe hara a heɓi fof jawdi noon ko yimɓe ɓe gaddata concert alliance o feƴƴi grand théâtre heewi alhamdulillahi rabbil alamina voilà ara ittandema ɗo naɓe yeeso kadi gonga Billy Boy ko wolɗa kon min nani min faami kadi ittandema ɗo kay naɓi yeeso ko goɗɗum gonɗen e wadde si Allah ran ɗo jaaɓi en salmi kadi kala artiste ɓe rappeur ɓe ɓanɗa hoorema wi un yawno juyi participe e événement o kamɓe kadi ɓe waɗi moƴƴa vraiment ɓe wakkili moƴƴa en salmini sonnaɓe Billy Boy kadi addunoɓe fof jiwɓe fof salminama moƴƴa kamɓe kadi en tout cas ɓe wakkilike golle maɓɓe ɗen yooɗi labama joyi laba koye to cokoye laba koye hara mi salmini o moƴƴa weltanike o moƴƴa vraiment vous êtes brave si feƴƴi ɗon association ji ɗin fof monsieur Abdoul Bambara mouvement solidarité kadi salminama salminen Kuyate Fass Bafode Aliou Faro depuis Fass kanka ɗo salminama salminen ɓe leemiro ɓen ha ɓe kuye junkun balde mari fala kankadi en tout cas o salminama maydaren Azaya arten ka plateau men ɗo gandi no heddani en quelques minutes ɗo en waynodir ka émission dariɗa ka Jama TV maydaren Azaya arten ka plateau men awawi bebe la e wola ɗum gonga nani kono ɓe maninkaɓe ko woɓɓe go kadi ɓeɗo kadi ko ɗum ɗo gayinta barki Mbakke ko ɗum ɗo gayinta acca sen iwi ɗo en waɗa Alpha Dara modima arten e Sayfon ɓayɗo gandi bon haray jama on no salmina hay goto accaka maydaren Alpha Dara modima fende émission simi arta mi wayno noon waynodiren ha e lendi kadi prochain sallah jaaɓi acca Alpha Dara o modima piyatama sa ñalli sa niɓɓi hay falaɗa saytu mo yiɗima o piyatama ko wallahi ko sama kala noon si a tawi tun fi goɗɗo no yiɗuma a yalti a waloy arti akasa haray ɗon duwaji ɗi jaborakima dey ɗum goɗɗo fenantama ɗum merci beaucoup ara en salmini jama fop ko ɗon e waynodirde mi hakkida on e clip Sayfon en e lendi sallah jaaɓi à partir de 14h30 ha e 15h30 émission 100% ambiance sallah o lanno jaaɓi lendi kadi ka laaɓa e poy en arda e débat molanaɗo si Allah jaaɓi hara en salmini kala wonoɗo darde e kala noɗɗo kadi hendaki en salmini jama on fop wona o ma o en accali hay e goto en haldi en e lendi si Allah lanno jaaɓi 14h30 15h après 22h 23h30 ka émission laaɓa e poy ciao bye merci bye bye à tout le monde